Peue kheun taat dan tunduk terhadap suami selama yang diperintah oleh suami itu tidak bertentangan dengan Allah Subhanahu wa Taala. Nyan hana tawar-menawar. Kheun ureuëng hék that kamoe ureuëng inong. Pane hék, kan nyan neupeumulia droe lé Allah. Neupeumulia ureuëng inong lé Allah hanya dengan perbuatan wajib neupeutamong syurga lé Allah. Asai taat terhadap suami. Maka na ka biasa geutanyoe meunoe, ureuëng agam jak keumeukuweueb, ureuëng inong keumeukuweueb. Até na ureuëng inong hana tapijak lam bangkai peugah ureuëng agam ka geukeukang kamoe, padahai kheun ka meuadat jak keumeukuweueb mandum. Ya? Meuseu hana meuadat, droe ureuëng inong hana meuadat keureuja. Kan cukup janggal teuh kalon na ureuëng inong keureuja. Adat geutanyoe pat ka salah phon. Ya. Padahai ureuëng inong diposisikan oleh Allah Subhanahu wa Taala pada posisi yang sangat mulia. Pakon? Hai karena baiknya generasi, madrasah yang pertama adalah anda. Droe ureuëng inong madrasatul ula lil aulad. Droe ureuëng inong madrasah yang pertama terhadap anak-anaknya. Meunyoe droe gagal sebagai madrasah, maka gagallah pendidikan tingkat pertama terhadap aneuk. Man meunyoe droe ureuëng inong jeuet keu presiden, até neuwoe ék na peutimang lé kawan. Droe meuseu contoh meuseu bék taboh nyan peugawée céh, presiden ju. Ya, droe ureuëng inong presiden, ban woe rumoh, geukheun lé ayah nyan. Ya, mak nyan. Taboh bu dua ni. Teudeuk lé, 12. Idroe presiden, ilakon 12. Ya. Nyan kira-kira idroe ék nak boh bu lakon ni. Han kan? Ha. Nyang keureuja presiden. Pulang droe jeuet keu hakim. Droe jeuet keu hakim dia. Bunoe na sidang peukara idéh cukôp kha-kha ureuëng sidang. Ban woe rumoh nyan teungoh neututoe silop jak, jak aneuk, mintu-mintu aneuk, "Yo ibu, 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 yo mak, yo." Ka roh neubeuseuengke. Ka jak keudeh ilée hai, teuga that stres, bunoe that brat-brat lawan idéh. Kan nyan urat. Memang hana cocok idroe, karena droe ureuëng nyang leumbut, han ék peukara-peukara nyang brat-brat meunan. Ya. Maka geujok peukara nyang kreueh-kreueh nyan keu kamoe nyang agam-agam. Maka meunyoe takalon dalam Islam, qadhi nyan han jeuet ureuëng inong. Walaupun ureuëng inong nyan carông, pakon? Karena keterbatasan, rot menguasai emosional bunoe nyan keterbatasan that bak ureuëng inong. Nyang lian até geuwoe rumoh nyan na tugaih laén lom, ipat aneuk neutitip lé Allah Subhanahu Wa Taala. Karena nyang keubiet buet pemimpin-pemimpin itu lahir dititip dalam keluarga ma. Nah, jadi bék salah tapeugah pemahaman geutanyoe, ipeutamong atra gob, ipeugah ureuëng agam bak geutanyoe menindas. Kon. Islam itu menindas, Islam itu diskriminatif. Bukan. Justru Islam sangat memposisikan wanita, sangat memuliakan wanita. Karena Islam memuliakan wanita, maka wanita itu ditempatkan pada tempat yang aman dengan beban yang sangat sedikit. Nyan, nah. Bék jak peugah, bék jak deungoe atra gob peugah itu kan peuteh. Padahai lam Quran itu nyang meunan. Ya. Walladzina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Orang-orang yang berkata, "Rabbana hab lana, wahai Tuhan kami, berikan bagi kami, min azwajina, dari suami istri kami, dari pasangan kami, wa dzurriyyatina, dari keturunan-keturunan kami, qurrata a'yun, penyejuk mata, buah hati belahan jantung, penyejuk mata. Waj'alna lil muttaqin, jadikan kami lil muttaqin, bagi orang-orang yang bertakwa, imama, akan imam." Inan lahé peue? Imam adalah untuk orang-orang yang bertakwa. Orang-orang yang bertakwa itu siapa? Masyarakatnya. Imam, pemimpin untuk masyarakat yang bertakwa. Dari mana lahir imam itu? Dari keluarga, kon dari pendidikan ini, pendidikan itu, workshop ini, workshop itu, bukan. Karena dalam Islam, dalam keluarga lahé pemimpin. Kenapa? Karena ayah dan ibunya yang membimbing anaknya, sehingga mayoritas itu jadi orang yang muttaqin, orang yang bertakwa. Dari kalangan orang yang bertakwa lahirlah imam. Jadi awai na masyarakat ilée, masyarakat bertakwa ilée dudoe baru na pemimpin nyang paih. Ya, nyang meunyoe takalon inan. Jadi, soe pendidik nyang pertama, nyang keudroe mak. Nyan ban. Kurang kam that, kurang kam that Teungku wayah sinyak lôn. Nyang keu nyan saba. Ka that treb ka Teungku lôn saba, nyoe ka han ék lé. Ka abéh berarti, ka abéh saba. Nyang geuyue saba sabe-sabe. Han ék lé saba, hai peue han ék, cupo ka 50 umu, 30 thon ka ék, ureueng nyan takab-kab ureueng trieng nyan. Ka takabong-kabong ureueng trieng nyan, nyoe ya ukeue nyoe 50 watèe ka hana meudup lé. Neusaba neupeutheun keudeh neupreh syeuruga Allah. Tanyong ureueng agam, lagèe nyan teuh. Na ureueng, na ureueng saleh nyan, peurumoh geuh luar biasa. Luar biasa brôk akai. Tari geuh, muka geuh cukôp tari, akai geuh cukôp brôk. Sehingga lé ureueng-ureueng gampông sayang keu teungku nyan. Itanyong lé ureueng, "Pakon han neutaleuek keudeh?" Geujaweueb lé teungku nyan, "Lôn takot meunyoe lôn taleuek, imeukawen lé ureueng agam laén nyang han ék saba. Takot meurumpok lakoe teungoh nyang han ék saba. Nyan meunyoe roh meukawen ngon ureueng laén, nyan siuroe limong neuk abéh boh pala, meunan basa keudeh." Nyan nyang ban sayang geuh. Meunyoe geucre nyan, karena memang ureueng tari, meunyoe geucre nyan mukhom icok lé gob. Lé meukawen lé gob, akai mantong lagèe that, han ék saba, teuh igoe sineuk-neuk tu uroe. Karena ya geuh keu atra nyan, ku hana geucre-cre, nyang ban sayang geuh. Ha, nyan geutanyoe geupeugah lam kitab, salah satu nyan cara meurunoe saba, meukawen. Ureueng agam geuneuk meurunoe sabar. Kiban cara? Salah satu cara meukawen. Ya, teuh lheueh tameukawen meuoh keudroe cara saba nyan. Ya. Jadi kedua-duanya, ya, ada, peue kheun hikmah yang sangat besar. Leubeh-leubeh droeneuh ureueng inong.